Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, iti sumaganad apanggep. Umuna, agpay ti pakay daydayawam. Ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amenda ka, may kadwa, agpaay pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ngim parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Diyos at maristay nga anak na iti puso intay ta kadagiti balita sana santuan. Alleluia, alleluia, alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kas in surat ni San Marcos. Na minsan nag-uurnong dagiti Fariseo iti ayan ni Jesus. Agraman ti sumagmamano a mamaestro iti linteg a naggapo ijay Jerusalem. Nadlawda a mangmangan ti sumagmamano nga adalan ni Jesus adida nagbuggo kas naipakadawyan kadagiti amin a Hudyo. Tanaan nadda nang runa dagiti Fariseo amang tungpal kadagiti panursuro nga impatawid dagiti ammada. Sanda amangan no dida bugwan dagiti imada iti umiso a panagbugo. Dida mangan iti anyaman nga aggapo iti tiyandaan no saan ang mabugwan nga umuna. Adu pa iti annurutan da a panursuro dagiti ammada. Kas iti tumutop a panangugas karagiti tasa, banga, lunglungan agambang, ken dulang. Iti kasta sinaludsod dagiti Fariseo ken mamaestro iti linteg ken Jesus. Apay aditong palen dagiti adalam ti panursuro nga impatawid dagiti amma tadida agbuggo amangan. Agin sisingpet kayo insungbat ni Jesus. Pudnunay timpadto ni Isayas maipapan kada kayo. Kasinsurat na kunat ti Dios dagiti atat tao kun kunada adayawendak ngem adayo ti puso da kaniyak. Awan serbi ti panagdaydayo da kaniyak. Gaputa isursuro da dagiti linteg nga inaramid ti tao ket ibilang da abilin ti Dios. Binaybayan yon ti bilin ti Dios ken dagiti panursuro nga impatawid ti tao ket dagiti panursuro nga impatawid ti tao ti tungtungpalen niyo. Pinaasideg manen ni Jesus dagiti tattao ket kinunana kadakwada. Dumngeg kayo amin kaniyak ket amirisen niyo analaing daytoy. Saan ati ipauneg ti tao ti makatulaw ken kuana no di ket dagiti agtaod iti puso na. Ta iti puso ti tao arumusing dagiti dakes sa panunot a pagtaunan dagiti maikaniwas a bambanag akas iti pannakiabig, panagtakaw, pammapatay, panakikamalala, panagagom, kanda dumapay akita ti kinadakes, panangalilaw, kinaderep, kinaapal, pamadpadakes, kinapalangguad, ken kinamaag. Agtaod iti puso ti tao amin dagitoy abambanag, ket isuda ti mangtulaw ken kuana. Ti Ebanghelyo ti Apo. Dagiti maibasa iti daytoy Domingo iturong datay amin mga miris no nya ti bugas ti relihiyon, bugas ti pammati. Ibagana panagayat iti Dios ken iti pada a tao. Ano ibaga tayo nga ayatan tayo ti Diyos, makita dayta nga pamati iti panagayat ken kuana, babaan ti panagayat iti pada a tao. Ti umuna nga maibasa ket iturong na kada tayo dagiti annurutan ti Deuteronomio. Imbaga na ditan ti kinapateg
dagiti linlinteg, dagiti bilbilin, sanmet, nga ibaga ni Apo Isus nga sanda ko mga tungpalan. Tungpalan da, kas gagangay iti amin nga Hudyo, ngam ti delikado na, baka agbalin nga tinungpal jay bilin, natungpal jay bilin, ngam sang nga nakita jay napatpatag, kas pagarigan da jay na ibalod nga Hudyo, na ibalod nga Hudyo nga pagamamuan na itaray di ospital, ta agkapsot, agkapsot, hindi ko nakita da, nasukalan da, nga ti pagkapkapsutan na kat nakurang ti danom, dehydration, abunaw met, ti supply da iti danom, apay nga na dehydrate, pinasiim da ijay gwardya, apay nga agkurkurang ti danom na, gagangay iti Hudyo, ti gayam araramidin nan, dajay supply na nga danom, aramaten na kadagitoy seremonya, ken rito iti panagbugo-bugo. Adda ngamin dajay natulawan day taraon, natulawan. So adu dajay rito iti bugo. Aging gana nga nagbasitan ti danom nga nabatikan kuana, nyapay di na dehydrate. Adu meten di usaran na kadagiti rekrekititos ti rito ti bugo. Awanan di ipainog ng danom di na dehydrate. Nya tinapatpatag biag wenno dagajay rito dayta ti panangiparang naa dayta nga punto may sapay dete may nga baknang nga negosyante nga nagsiat ti panangpataray na di negosyo na aming nga katrabahuan na nagsiat ti langan da magusgustuhan dati panangiwanwan na ti negosyo ken pan nakatratar dagijay trabahador nasayaat aging ganang idikuan natay sinukatan jay anak na kajisi muka nga anak na timeten importante ganansya kwarta kinmapoy jay relasyon kadagijay katrabahuan na kita tayo mandiyayan nunya tinapatpatag makita tayo dijay naliwayan dajay langan singed saya at dangag trabaho bimaknangan ta sayang aday ta ganansya adon ngagpayso maganansya nadadael met jay relasyon adu ano kitaan tayon daytan nga agparparang nga pamarang tayon mabalin nga idayjay idi inaramat iti NSPA nga apay nakadado nga mangan anak kadagiti kasar ke iso nga iso jay mangan anak may da manganak iti kasar katolikuda nga midikuan sikat nga tattao nga babaero kada lalakero ay na siya garod dajay manan kita yung agkumplontar idikuan ore pay dajay umay mo pinabunyagan di anak mo di ka mo nagkasar agpayso nga mamati ka kina Apo Diyos dajay manan makita yun dajay nga anak iti pamatin Apo bunyagam man ta ano maisalakan met ta umay met ti grasya ngem ti met awmet di da met ikaskaso nga isuda nga nagkasar si babasol dati nadagsen di da met simpaan pay ko mga muna samo simpan hanga agkumpluntar nga enteramente pabunyagam mon ke uwang ka pinabunyag kasi kayo ngay nya ti kasasaad yung agasawa irregular nagdakkel nga karit dayjay nga talaga tano agsisilpo ako ma amot nga agsisilpo wenno Kristiyano Katoliko ka agtutubo ka ken nagpateg-a ibagana ti kinapateg ti kinadalos babae ited mulaeng ti bagim di tay ayatem hintunoan nalpas ti kasar nyangay tatta na abalbalay kumkumunyon ka makimkimisa ka hamumot sursurutan dahil anurutan ti pamatim so nagbaling nga siyaw man nakimisa ka ngam in moral ti panagbiag dahil jay ti gapu na tatan taanton kita tamanan ti ibagana ditoy nya ti sentro ti moralidad puso sa bagay ditan nga ibaga tayo nila Apo Diyos ti makaammo iti
adda iti kaunggan ti puso ti tunggal tao. O hantay mabalin nga kedngan dayay nagsina nga agasawa, hantay mabalin nga ibaga nga dakes da. Santay mabalin nga kedngan tumboy bakla, amo mabalin nga ibaga nga adda aramiden da. Nila apo Diyos ti makaamo ti adda dayay puso da. Dayay mameten jay puso da nga ni apsan. Irregular nga kasasaad. Adda dagiti banbanag nga santay nga mabalin nga masinuno nga mapalagipan ti amin. Anya nga talaga ti nasken ken nasisita. No iparang mo ti pamatim sustinerem takderam. Ibagam nga katoliko ka takderam sustinerem. Kristiyano ka, mamati ka kinapo Diyos, surutem ti bilbilin samo pilyen. Dito ti kayat ko nga surutem malagip yung mo di si istoryaan tayon. Katoliko akpadar, araramidag amen. Tumultulong ak ti makasapol. Awang pinatay ko. Nda jay sermon nga pastor na nagmayat ti panagdengegan dayay katoliko. Di ka mamapatay. Amen. Kung kuna naman. Di ka agtakaw. Amen. Di ka makikamalala ay makibibiyangkan pastor. Kuna naman tan gasem. Tuno na salapunan. Wano kandidato ka, politiko ka, agam kampanya ka, kabaranggayam, dagijay mapamo pagkamkampanyaan, agi warwaras ka ti pasuksok, dilinoloko. Ay, bang bibiyang ka ti politika, ay niya nga mang bibiyang ka no Kristiyano kagarod, sa ka nagkandidato, butusan dak, aramidag to ti kabailak, mga ayo ka mat, agi warwaras ka, iti pasuksok, wano datay pastor, nga diyan mo ang tata siyempre nagadumot nga sinsinan nga katoliko mapanabisitaan na gajay katoliko mangitugot ti pandisal kada ito magkatoliko nga mahi pandisal daytan mayat tumot tingal ngalnan ada pa iwaras na nga radyo nga libre ay tingkiaw bagpay datoy nga pastor tanag na inya pay dayay ito magkatoliko katoliko akpadar santula katoliko ito na may punpun ta conformity na napanan nga pamatin pumpo naman padar nabunyaga mga katoliko ngam saksi born again sa Batista pinasyar na amin nga pamati padar natay meten ka nabunyaga mga pumpo agasem dayay ti talaga nga karit kada tayo itat nga ibagana ditoy anya ti pamatim show parparaw-paw agtutubo ka man nakimisa ka di ka mairauman ni amam di ka mairauman ni mamang mo daytan kuskusitam taktakawam ululbodam pagsasawam itiliklikuran ay daytan nagdakkel nga kariten uno da jay bagbagatay lata nga nagmayat youth leader ka ngam di ka pay malabaan tibadom bisiak aditi obrak ay daytan tati karit nan talaga met nga nasaki met datoy tiraen na daytoy agin sisingpet kayo apokasyan na kami datay amin agin sisingpet kita mandata kaabay mo agin sisingpet tuno na singpet na nagsingpet ka siyempre no ni asawam data alang ang mga agin sisingpet amomon ni asawa mo no makayayom bakit good morning kung kunan na ada palut na malampo na man gaya mo na wano ti anak mo nagsiadajan ati talaga kunwari mahal ka niya, Mom, I love you. Happy Mother's Day. Kalpasan nan, gamalman na, insang po na yung boyfriend na, Mom, my boyfriend. Mabaling nga umiyan. Balbalatong, dengdenggam ni inam, wano ni amam. Sa mumatar aramidin ta kay kayat mo. Deta, talaga, nasakit nagsakit. Again, sisingpot. Katoliko, apay gaputa katoliko ka na singpagkan, apay gaputa makimkimisa ka na singpagkan, apay gaputa glulualo ka na singpagkan, apay gaputa nagbado ka tipuraw na singpagkan, apay kita nagdakil nga karit, dayta, nagbaling nga karit, laa, anay ko, sa nga daluson mo, data pan na ibaga dito, ani nga talaga nga konsensya. So, da manan, kaslatay ka no, dilata, nakasira awan rumwar awan umuneg dilata
No nakadilata, ada preservative na, ada amin-amin dyan, naglalaok di tayo. Aniya ka, dilata. Kung kita man takaabay mo, nalok ng samot, kadalaman, dilata ka. Kung naman ka, dilata ka, nakasiran. Awan pastor ka na, awan romwar. Iso nga masapul tayo kanuti, abrelata. Nga ti abrelata, ni Apo Diyos ti abrelata tayo, abrelata tayo, itulok tayo nga, lukatan na tayo, pastrikan tayo, tapno agsimpa dagiti nakapoy. Dakil nga challenge manan datoy, mang pakonsinsya, saan nga datoy ipaunag iti mang tulaw, kunana agtaw di puso, dagiti kinadakes tayo, di unag tayo, di kaunggan tayo, di konsensya tayo. Kita saan nga ti ipaunag ti tao, pigaputang kagsidsida dinardaraan, nasingpagkan, naglakakat ti sumingputan. Kung nagsida ka dinardaraan, natulawangkan, naa, saan nga ti ipaunag? Saan nga ti ipaunag? May amandad da para ulit nga ubing. Di na minsan kakunan ni Santo Papa, bayan nyo, dagiti ubing no, agpukapukaw da, kunana, yung nagtisimbaan, no, re, agsang ida, hanyo nga parwaran ida, timag ni Apo Diyos day tako na napay. So ano dyan na mo ti mangulit di bagbagak, kasasauna ka ni Apo Diyos. So orek sida ka biklat, apay natulawang kan, di nagsida ka biklat, nagsida ka ti karasaan, apay kasla ka karasaanan, ang nga ti mang tulaw. Tatalitan yanan, iti puso ti tao arumosing dagiti dakes a panunot apang taodan ti maikaniwas a bambanag kasi ti nilokano na daytoy may panggap ti fornication, pannekiabig, premarital sex, agse-sex. Pengagse-sex ka, nagtaodan na, nagtaod di kaunggam, tinarigagayam, inubramon nga dinururas, takaw, pinanono mo data, takawag, pamapatay, patayeng ka. Nya pa ti sabaling nga kita, ti patay, tati mula, tinapan nagkumpisar, Padre, umata mo nga basol ko, awang mo pinatay ko, koton ti pinatay ko, Pader, kunana, pinagalas dato yun, koton. Patay, no nagkaro ti guram, ilunlunod mo ni katugangam, di ka pala matay, wano nasaba mo dati ipag mo, kan abira mo, wano abira mo, kakaslaawan, ti Ilocano nga expression, linabsan na nga kaslapong dol. So dati hamo nga kasasao nga barkada mo, hamo pampansinon, magmag na ka nagsaba kayo, kumita ka di jay. Wano liniklikam, nidatan masabat ko, delikado, napangganag na sabali nga dalan, nagkabadig ka gara pala ka garod, sa dapay aso nga ng kagatking ka, ay malas mo, sa kapay natupakan ti papeng anyog, nagmamalas ka lang ka garodin, gapula di guram, likliklikam, gapula di guram, nalpas tayo sarsarak ka. So tigura, no da jay malabsam kaslapong dol, hamong ikaskaso, hamo ikikanan, hamo nga bigbigbiganan, sila mo pinatay, inerase mo, evaporate. Inerase mo, serbi na nga taon. Pamapatay, panakikamalala, dalang or makinasawa, dalang or asawa mo, di ka mapnak na sa irokan. Kaya't kumat daytoy. Kaasimo nga min Pader, imbaga na maminsan ka no laang. Ay, kamalala tao, naman ko no maminsan. Awang ngamin Pader ni bako na ko mailiw ka no, inaaman la ka no umiyan. Ba? Ang angawan ngamin na, naglaing ngamin ti tao nga mga rasunan. Amin nga rami na, tinapasamak pa'y kiti dagiti dakes, isupay kat tinaimbagan. Dagiti naimbag, isupay kat tidakesen. Pangkamakimisa, apay ya nakam mo, mga nakabunyag, malais ka pa yun. Pangkamakimisa, misi ka nga misi, apay sumingpagkan, sumingpagkan ton. Atay mo nagado ti puto na ta nagado babae, dahi taa, tiksas ko naman, ni isupay ka ti madaydayawan. Atay man nakar, ta nagbaling nga baliktor, nagsiglot si ka naglaeng,
Jay mata na kaya na to kumita ti pasaid, masakar na amin, nabadaytan si kapay ka ti madaydayawan kitam. Tilubong tayo ko, daydayawan na paiki din. Nagiti pelikula ti killer, kada drug addict, kada amin ay supay ki di ti buyaan ti nagadon, rapist, kada amin ay sumot ti sikatin, kasi sila mapalakpan, naglaing sika, daytan, nabalinswag tilubong tayon. Dati nalaing nga agchismes ke madamag na amin, kada may padamag na amin, ay ke dato naglaing sika, nagpigsa, naglaing tisaup na. So daytan, ang dinamag to pa yung ginalaing tisaup nan, broadcaster, barangay, broadcaster. Apo dato pa, nahiraman da jay, ito masama madanon tayo ito. Panagagom, ay daytan ni, 92 titawanan, agidardarom pay laeng ti right of way, kada naialis nga mohon, apo matay kanton, daga pay laeng ti paki dardaromam, kasyan na kami. Daduma pay nga kita ti kinadakes, panangal lilaw, nagadudatan, panangal lilaw, imparang najirupa na nga nagwapo, hindi makita na ti us-usto pakawanam, natupakan ti durian. Ngam simpre da jay Facebook, nagmayat ti rupa na, karup-rupa ni Fernando po, hindi makita na apo kasyan na kami, naglalaok nga Max Alvarado, kada di pa'y masisinuno jay rupa na, panangal lilaw, nagparang aglalaok, basta napuno ti lubong da isudaytan, panagpamarangan, kinaderep, no ay ayatem, kunakmanan, no ay ayatem tanubiam, san mo nga si daan kaputan nobya mon kakaiddae mon orita gisyawak sigurado ka irororoman mo no mo maraem day tanobyam mono nobyam injaam mo no ada kabaulam nga agraem niduy mo maraem isumagka nga edi saan nga maraem ti panagasawa matrimonyo biag ti familia tan tinagado nga parikot kita inyo ke dijay ti taudan ti adu nga parikot aramidem ti kaya mon aramidem mo yung amon tani apo Diyos kaslam la mangigaw-gawi den dagiti linteg nang kasla prohibitive may pari man nyamot hanala tagpampamatin ta sana ka maparparitan aniyangay ni Agustin ni San Agustin nga nagpiesta idi Kalman. Apo, impagarup ko nga dagiti bilbilin mo, kamangiparit ka dagiti kayat ko nga ramiden, at agayam, mangidalan da iti pagimbagaken pagsayatak. Impagarup nga tilaing ko, ti sirib ko, ti panunot ko umdas, ngam gayam apo sikati sirib. Impagarup ko nga dagiti amin nga siglat ko, amin nga ragsak ko, kunak no naragsak akon, apo si kagayam, ti us-usto nga ragsak. Day tagamin, tano agtutubo tayo pailaang, pagarupan tayo, dahito iti makapa-enjoy, dahito iti naragsak, sursurutam di kaya mo, sa mga surutan di ibaga ti apo, na iwawakan idi maamiris ni San Agustin daytan nagladawen apo nga namamuka iti numano nga tawen nga ti kinamkamat ko karagsak so nga inaramid namin nga kaykayat na ti panagbiag na amin nga kinaykayat na amin nga bisyo sinursuro na ti pagarup na nga iso ti ragsak kasalamat tata ipagarup mo no gup-upor ka di TikTok agsala ka makidate ka ramidem di kaya mo ramidem ipagarup mo isu ti ragsak nga mintuno kwan maamiris mo saan nga isu ti ragsak aming nga bukod mo nga panunod pagarup mo isu ti bukod mo nga laing nasiat ka usto ka ay ket dilata ka di mo pastreken ni Apo Dios nga mangiturong na ikawakan na iwawakan panagbartek, panagiinom, kan amin-amin nga kaya mo ko mga raramidan, paggarapong nga isuragsak, saan mo gayam, isumulagayam nga, di nga makatal na, tibiyag tayo, agin gana nga di tayo masarakan, dahi ta nga pudno nga ragsak. Dahi tayo, sungat da serbina ko madatoy nga pamati, datoy nga relihiyon ta, iturong na tayo ti pudno nga ragsak, saan tayo mga kumbinsido, kunwari mamati tayo sa ito araramidin di kaya tayo daytan agin sisingpet daytan tinagdakkel nga karit kada tayo ita
And then, inya pa itinayon na, kinaapal, kinaderep, kinaapal, apal. Inya dagiti sinyal ti apal. No, ada pagimbagan ti padam nga tao, kanagsakit tinakom mo. Ada pagsiatan kan limaing kumajipat padam nga tao, maldaang ka. Nasakit ti rinam, imon apal. Apa ini Apo Diyos, ada kay kaya na, nagtuduman kanyada, ni sudala bumaba ng kisa apal, maragsakan ka man, di pagsiatan ti pada matao, maragsakan ka. Saan mo, lubdaan ka, apal nga imitip. No dadakes nga napasama manan, naragsak ka mo. Kita yun na siya, na siya ata na itilab, na ikaglis, o tatan, nawara di braces na, apal ka nga ro di braces na. Imagine 65 na, ada pala braces na. May tiklub kumangsulitan. Apal. Kadadakas nga na pagtung, na siya mo't tanabalon, nakabuakaw, naragsakan ka pa'y tanatay. Madin, nagdakas na yan. Maragsakan ka, yung pagdaksan ti padam nga tao. Na siya mo't broken hearted. Salamat, napadasa mo, ti broken hearted. Na siya mo't, dakas lagaro doon yung napagtungnan, maragsakan ka mo't. Na siya at yung mapagteng na lumdaang kamot hangag batog apal yan na odi pamad padakes no daduma ka gapupay ti apal garamig ka ti istoryan dahil tangamin ka kwa japayuki sungabima ng apad padakes sumon ilaklako na dahil kakaiso na nga kinileng na kung isalda na dakes day tangamin day tan pamadpadakasan kinapalangguad ay day ti naduma-duma nga level puyot buakaw natangsit nayay gapulatan na pintas di langanan kanayon nga ngato nakatangtangig di ka may isang bigat nagtubo ti saggalo nga kamuro ayan ka kasi ang yabang mo kala mo maganda ka baglangan ta da face mask iso nga nagpaaramid ti face mask nga nakaburan aging gana gipuon ti lapayag tapno na abungan amin dagaya nagdiswan ti dorian agasem magkitam kaputi pasaw kaya't namat ngagpunsyon napanin mo tang bayadak to idi ko ang pandemya awanen ti panggedan so nalkali ti utang kitam kita nga karit iti panagbiag tayo kinapalangguad kan kinamaag folly kunana maag nya ti maag ano niya order nga malasin ti dakes ken naimbag maag nya ti maag kita man ta kaabay mo ay sana nga maag amo malasinan ti naimbag ken dakes agpada iso nga iso amo malasinan ti ukis ti saba ken bagas ti saba iso nga iso deta namo malasinan ti barot ken banban ken alopasi iso nga iso nabagtit ken ti karuan pa nga pakamaagan tayo balintay nga maag no dagiti obaw dagiti awang Krisis kan nga bambanag isumeten ti importante hantay maamirisen jay napateg ken nasken ken importante jay bugas jay linaon na handay ta ti karit ti sao ti Apo maudi ada istorya ti dua nga monkempre dagita nga dua nga monk pair by pair agkuyog da na ibaon dagitoy dua nga monk ket idi na ibaon da idi kwan ijay dalan da kabayatan nga magmagnada nakasalapon da iti balasang nga nabasa hanga makabalasiw ada jayan tinga ang papaarayatin nyangay kadagitoy monk aga agdebati dan mabalin aya nga umigom ka ti babae chastite kuna mo da maysan okay malmusen ket tinaray maysa inalaw na hindi na alaw na naitakdang na kin tuloy na tinagna nagululimo mulatan da maysan gululimo magmagnada nagadayon ti na pagnada di ko nagtimek
Dajay saan nga napan nangarayat, dajay saan nga napan nang sagid, dajay saan nga napan sinakroy na nga tana, idi imbalasyonan. Brother, apay nga inigganam jay babae. So, daytan. Kunamo dajay nangarayat. Aniyakan, brother, in batik ijayan. Nangarayatan da danya aging gana itanag nagnata tinakat atidugan panonotam pailaeng kitam tatano sino ti dadael ti ote na jay may sa immarayat jay may sa sigon iti paglentigan saan nga mabalen jay mong saan nga mabalen ti umigam iti babae chastity kuna da nga ro dajay ti annuroten nya nga ro tinapat patag arayatem nga tulungan uno dajay linteg awanan anay paknin ana jay linteg iti chastitin. Apay ya iniganan na yan nga nagdederepan da jay babae kan na mga iniganan nga nagdederepan inigaman na nga inarayat. Selama lang istorya tayo mo na keuwengket rito awan inumumon mataikan napatpatiglata ti biag. Nung kita enter yung tinang runan dagpay so da kita nga linlinteg ngumang tulong da nga mangidanan ngam na may panggapan iti biyag ken kang runaan ken panagayat may pakniman na kita taom jay dua nga monk nabatin da jay pampanuno na da jay may panggap jay babae nga napintas kiniggaran jay may sa tinaraya na ay piman nagadayungan na danon dan isupay la pampanunutin na so, alwadan tayo met dawatan tayo ti grasya tano madasig tayo tinaimbag ken dakes kesurutan ken itano agdengeg tayo aglukat tayo tati apo pisukan na itinasayaat nasiat amin nga ipisok ti apo tapno maidalan tayo tinasayaat saan tayo nga ipapilit da jay panunot tayo jay laing tayo jay sirib tayo ti apo ti mangidalan kada tayo ti apo ti mangsilaw ken mangiturong ti ayat tay ken kuana ti panagayat tay ken kuana ti poon ken gapo dagiti amin nga pamati relihiyon aramid ayat panagayat iti apo dagiti lati kadakkelan nga pagrukudan inaraya na gapo iti panagayat iti apo awan ti sabali nga narugit nga panggep na idinto nga tayo may sak narugit pala dagiti pampanunutan na amen mamati ak iti Diyos Ama aman nakabalin amin anamarswa iti langit ken daga mamati akmet kan Yesu Kristo abugbugto nga anak naken apo tayo at imao iti aramid ti Espiritu Santo inyanak ni Santa Maria Birhen nagtutuok iti paragturay ni Poncio Pilato na ilan sa iti krus na tayket na itanem imulog iti ayan dagiti natay nagungar iti may katlungal daw imulit sa dilangit ket situtugaw iti makanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin agapunto sadyay nga may mangukom kadagiti sibibiyag ken kadagiti natay mamati akmet iti Espiritu Santo patsekmet ti Santang Iglesia Katolika ti panagrinanod dagiti sa santo ti panagapakawan dagiti basbason katadan tumat panagungar ti bagi ken biag ngagnanayon amen. Mamati tayo at ipagimbagan ti tao isu ti pagayatan ken nakem ti Dios agdawat tayo nga rod ken kuana iti tulong na tapnog balintay nga naimbag ken nasingpet nga anak na ama denggem dagiti on-onnoy mi kunatayo ama denggem dagiti para kadagiti dadaulo ti simbaan tayo tapno si pupuso ken si aayat da amang itungpal ti pagayatan ti Dios ken ti pagsayaatan dagiti tattao. Kumararag tayo iti Apo. ama denggem dagiti on-onnoy mi Para kadagiti mangipatpataray ti gobyerno tayo, nang runa dagiti mangpanpanday linteg, tapno agsangal da kadagiti paglintegan, anayan natop ti plano ti Dios, ken mangipatungpal ti interes ti kaaduan. Kumararag tayo iti Apo. ama denggem dagiti on-onnoy mi Para kadagiti malmalday, marigrigat, may tugtuggod, sapay kumata saan nga agari tinailubungan alinteg, kadagiti puso da, no diket tilinteg ti Dios ti mangiturong ti panagbiagda. Kumararag tayo iti Apo.
Ama, denggam dagiti ununnoy mi. Para kada tayo amin nga adda ditoy, kanayon tayo kuma adumngeg iti Dios, ken ti kasapulan ti pada tayo a tao, tapno maparnuay tayo tilinteg, amang ituray iti manayon a kapya. Panagrangay ken panagkakabsat. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggam dagiti ununnoy mi. Para kadagiti kakabsat, kakabagyan, ken gagayem tayo apimanawen iti daytoy abiyag. Babaen ti panang surot da ti linteg ken pagayatan ti Dios, ken ti panang ipatungpal da ti pagimbagan ti tao, makikaisadan ti Ama sa dilangit. Kumararag tayo iti Apo. Ama, denggam dagiti ununnoy mi. Nailangitan nga Ama, dagitoy dagiti karkar ngagtaod ti kaunggan mi, sipa pakumbaba kami ngagdawat ken ka, tapnukan kanayon ket sidadaan kami nga agserbi iti ayat ken pammati gapo ken Kristo nga Apo mi. To'y dakot kumararag kayo, kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo, makayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. Ipay mo kadi Apo, taday to'y a sakripisyo, gunudan na adi agresat, tapamindisyon mo, tapno, ibunga na ti panakaisalakan mi, gapu kan Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda koma kada kayo, itagayo dagitapos pusuyo. Agyaman tayo, iti Apo a Diyos tayo. Pudno unay amay ikari kat rumbang, anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo kan diso, agyaman kami ken kaapo, na santuan nga Ama, manakabalin ket agnanayon a Dios. Takas tauna iti panangayayat mo iti lubong, tanadanunam nga imbaon ti anak mo amang isalakan, ket kinayat mo makipagbiag amayasping kada kami, malaksid iti panagbasol. Iti kastay ayatem ti saguday nga impay mo kada kami, kas ti panagayat mo kada iti saguday nga daken Kristo, kadagiti kinagasat, anapo kami gapo iti kinasukir mi, iti kinatudyo na may sublida metla kada kami, makidanggay kam kadagiti anghel, agraragsak kami amang idaydayaw ken kaket ikantami. Santo, Santo, Santo ti Apo, adios dagiti amin, amin aparswa. Ilangit ken daganap nuda, iti pakay daydayawa. Husana iti kangatwan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Husana, Husana, Husana iti kangatwan.
Hosana, Hosana, Hosana iti kangatuan. Puno unay Apo, abig ka kinasanto, si katigubwayan, ti amin na kinasanto, dawat mi nga ipaimo ta Espiritom, amang pasanto kadagito adaton, tapno pagbalinam, ket ipaimo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka. Pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy, daytoy iti bagik, so mayawat to amay paay kada kayo. Kastama takalpasan, di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman manan ken ka, sana inted kadagiti disipulos na kat kinunana. Alain nyo kat uminom kay amin iti daytoy, daytoy iti kalis ti darak, dara ti baro kan agnanan at tulag. Isu amay buyat to, amay paay kada kayo kan itado at tao, tapno mapakawan, dagiti basbason. Aramidin nyo daytoy, apangilag lagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati, tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti, yaay mo, iti panangilagip mi, iti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi kan kaapo, ti tinapay, iti biyag kan, ti kalis, ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami, nga dad iti saklang mo, katagserbi kami kan ka. Dawaten mi Apo tadakam amakiranod, iti bagi kan dara ni Kristo, pagkaykaysaan nakam kuma, ti Espiritu Santo. Naglagipom Apo ti Iglesiam, iti sangalubungan, parayrayam tayat na anayusan. Naglagipom ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi kanamin apapadi. Naglagipom amin apimusayan. Awatam ida iti sidong mo apakitaan dagan ka. Ipay mo mat nakaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biyag ngagnanayon. Kad makiranod kami kanang gasatan a Birhen Maria nga ti Dios. Kanagasat nga usay nga esposo na. Kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo ang nakapudno ang nagserbikan ka. Makikadkadwa kam tukad mat kadakwada mangitan tanok kan mangidaydayaw ken ka. Gapu ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka man nakabalin nga Ama, tami nga dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan tinggana. Kas may nga familia, awagan tayo ti Dios, kas sinsuro ni Apo Isus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kuma tinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Itdam kadakam tel daw itoy, ti kanen mi iti patinayon ngal daw, pakawanam dagiti utang mi, akas met pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di na kam baybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamkat iti dakas. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan, itdama si ayat tagapiam kada kami. Mabaan ti tulong taasim may lisikam kumay iti basol, kat may kanawa kami iti amin ariribok. Kabayatan nga rurayan mi, tinamnamaan mi at kinagasat, ti ayne Hesu Kristo anang isalakan kada kami. Ampo Isus kinunam kadagiti apostoles, kapya ti batik kada kayo, kapya nga gabukan niyak tited ko kada kayo. Sana rigiti basol miti kitam, no rigiti pamati ti Iglesiam. Katikas mayanur ti pagayatam, ipay mo si asi ti kapyakan panagkaykaysa. Sikang agbiag kanagari, tagdanan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya, iti maysa kan maysa. Kapya, kapya, kapya.
Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, kaasyan. Kordero ti Dios ang mangikat, itdam kadakam. At to'y ni Apo Jesus, ti Kordero ti Dios ang mangikat, karagiti basbasol ti lubong, nagasa ti anayaban iti padayana. Apo jak may kari, ngaw may kakanya, ngumiti may salansaom, mapaimbag tunti ka.
Kumararag tayo. Apo nakiranod kami iti padaya anay langitan. Ipaay mo kadi tada ito'y apanag kumulgarmi. Parayrayan na dagiti puso mi ngagserbi as si ayat ken ka ken iti padami a tao. Gapo ken Kristo nga apo mi. Agtugaw tayo. Maridayaw ti apo agyaman tay iti Dios iti naangay nga taripnong dagiti dadaulot agtutubo iti kalman jay kalawaan. Ti ayat dagiti tagakalawaan kan iti inspirasyon tayo nga ni San Agustin. Kat may nga maaramid kalpasan daytoy kat iti daytoy nga lawas aging gana ti sumuno nga lawas daytoy ladawan tinasantuan arupa ni Apo Isus, Holy Face of Jesus, ti Manopello, nanggapo di jay Abruzzo, Italia, da replikana di jay Nampikwan, Nueva Ecija, da Diocesan Shrine, ti Holy Face. So adda dito'y iti dua, talong alawas, dito ayan tayo, alpasan na may sublimat la di jay, giyaman tayo tadagiti soldado tinapan nangala mga isudan tubalat mapan mangisubli tinasantuan langa ladawan rupa ni Apo Jesus ti adu nga mapan nagdebosyon sadyay gaputa kasting orog nga pandemya kinid daw tayo nga isuti maipan ditoy maipanmet kadagiti barbarangay nagiti imay ti agtutubo nagipaset ta isuda ti nagtutungtungan iti schedule da iti kalman dagijay agtutubo nga imay nakipaset iti daytoy daw-dawat ta iti kaasikan inspirasyon iturong na tayo manan ti panakakita tayo ti langa ni Jesus nga nagungar isumat kuma iti mang pataod kada tayo nga makita tayo mat ni Apo Jesus iti pada tayo nga tao. Lualuan tayo ti kararag iti nasantuan kararag ti nagkatlo nga panggep tumuna nga lualuan tayo, parintumang tayo, kararagan tayo ti nagkatlo nga panggep. O Diyos nga amami, imbaon mo ti anak mo dito'y lubong, tapno ipakdaar na tinaimbagadamag, ti panakaisalakan, iti amin a tao, ti maod iti sidong ti maysa a pamilya, iti panarabay kan panangayuan ni Jose, apan nakaamana, dimmakkel a makaiayo iti imatang mo ken iti imatang ti tao. Manangaasi nga ama, dawatan mi ti isumet laeng a panangisalakan nga impakdaar ni Apo Jesus. Ken tinamaan a panangsalaknib ni San Jose. Tapno iti daytoy alubong a dinadael ti kinaranggas, kinadakes ken panagsagaba nang nangruna iti nagraira a pandemya ti COVID-19. Maikanawa kuma dagiti tattaom iti daytoy a virus umimbag dagiti masaksakit masalakniban dagiti frontliners manipod iti panakaakar ken iti panakaidasig ken babaan ti maiyataday a panangaramat mi iti bakuna nga impaay mo babaan ti grasya agsardengan a maminpinsan daytoy a pandemya punen nakan kadi iti parabur mo tapno agkay-kaysa kami kuma iti pamati akas anak mo ket babaan iti panangtulad mi kadagiti galad ni San Jose ipateg ken ayaten mi ti tunggal maysa may parangarang mi kuma iti sangalubungan ti ayat anang ayabam kada kami babaan ti nagkristiyan wana pamati nga inawat mi manipod kadagiti misyonero ken imparabor mo kada kami tapno iburay mi iti kasta agpaay amin ken ka. Dawaten mi daytoy tinagan ni Jesucristo nga apo mi. Amen. Kararag iti nasantuan arupa ni Jesus. Apo Jesus, dawaten mi ken ka. Ipakitam kadi kada kami ti pulos adinto agbalbaliw alangam. Tinapno iti misteryo asarming ti awan patinggana nga asi ti Dios. Ipaay mo kadi ang mabigbig ken maamiris mi iti panagpampanunot mi babaan dagiti mata tinakem ken puspuso mi tinaintawan arupa ti Dios anay parangarang iti pakasaritaan
tapno maipakaam mo ti pakakitaan ti kinaagnanayon. No ayaten kan awaten ti naulimag arupa ni Jesus nga agsagsagaba kan nagungar ket balbaliwan na ti puso kan biag. Kayat mi ti umadaw manipod kadagiti matam asikikita kada kami anapnuan dungo kan asi. Ti bilag ti ayat kan kapya amang ipakita kada kami ti dalan ti biag kan iti tured a sumurot ken ka ngawanan buteng kan dua-dua tapno agbalin kami a saksi ti Ebanghelyo nga daan makita a senyal ti panangaklon ayat ken pamakawan. Una santuan arupa ni Kristo silaw amang lawag iti kinasipnget iti panagdua-dua ken liday biag amang parmek iti agnanan a bileg ti kinadakes ken patay. Udi matukod a panang matmatmat adinto pulos agpatingga amang banbantay kadagiti amin a tattao. Rupa anay dulin babaan iti senyal ti Eucharistia. Ken iti rupa dagiti amin ngagbibiyag iti sidong mi. Aramiden na kami ngagdalyasat kas anak ti Dios iti daytoy alubong sita tarigagay para iti dayta awan patinggana ken sidadaan iti maudi a panagsisinnarak inton makita dakan apo iti rupan-rupa ket panpanunuten dakanto iti agnanayon iti sidong ta gloriam. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pamindisyon ti managkabalin na Dios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, intayo iti ayat, ken kapya ti Apo. Bali nga may linya, nga mapantayo, agkurno, agdaydayaw, iti nasantuan arupa ni Apo Isus. Kantaan tayo ti kaasyam Apo. Kaasyam Apo. Kararag ken Apo Santo Cristo. Pagtuyak unembag ken nasampit unay a Jesus ko. Asi papakura nga krukbag itinadisan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararo. Ngay maldit mo tinakem ko. Tinabiyag ka panakarik na. Iti pamati. Itinanama ken itaya. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadagiti basbasol ko. Ken tinalag daw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek kapanagununoy. Ken nasayam papanagladladingit iti kararwa. Pampanunotek iti pusok. Ket umatektekak iti patinakem ko. Dagiti limasag sugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Propeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama,
tapno may salakan kami. Timet Ama, inted nakakada kami, tapno sika ti taraon ti kakawami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka, O Jesus, ken kastamet ken ka, o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka, O Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kiti tuloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi, ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypay sumi kuma atong palen. Apo Jesus, babayan ti Iglesyam, ken babayan ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agrago kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, ti sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangigod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen. Kasutuin ti parabor, agian kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, ti babagin isagot mi, naput no ken tutungil kami, at tuy ka magsagana kami, O Apo. Kami tinaduma adiso, itanon mi ti saom ken panagserbi. Ni Maria, imadalagag nagsakni, agsaknap tigil ayag ti misyon. Lima kasutuen ti parabor, agyam kami Apo iti binim. Misyon, itukit mo iti puso, ti babagin isagot ni, naput maken tuloy kami, at tuy kang sagsagana kami, O Apo. Amin na sagot, inukulit ni Plugo, inalintek, kinasanto, ken kalinaay. Itibay po na siya'y ang mamati ti luto, palagayat ni ti panatao. Masutuin parabor, agyaman, agyaman kami Apo. Magsutuin parabor, agyaman kami Apo iti binim.
patuloy kang segala namin.